Am Gedad, i ofyn am Gedad. Cymraeg! Bod! O griw o wyr, am garfau Ai gorau'r arddeiliad, Griw o wyr, am garfau gorau'r arddeiliad. I ganu yn deud gar, i ganu yn deud gar, i ganu yn deud gar am bwrw. Mae ffasiwn yn sona ers mil o flynydda. Mae ffasiwn yn sona ers mil o flynydda. A hynny y cara, a hynny y cara, a hynny y cara i brofi. Marir i banog a'i ffarti mawreddog. Mae Marir i banog a'i ffarti mawreddog. Yn sblennydd gynddeiriog, yn sblennydd gynddeiriog, yn sblennydd gynddeiriog ein golwg. Mae Arfon yn 50 o dalen reit nifty. Mae Arfon yn 50 o dalen reit nifty. Yn cysgu fo'r fari, yn cysgu fo'r fari, yn cysgu fo'r fari a Selin. Yn harlydd fari fel platied o gyrri. Yn harlydd fari fel platied o gyrri. Yn boeth oed i reidi, yn boeth oed i reidi, yn boeth oed i reidi am gwrw. Go on, man, go on, yeah, keep it Mae ardal yn hoples fel Dreinor. Mae un gŵr o'r ardal yn hoples fel Dreinor. Ni dymchwel ei drewar, ni dymchwel ei drewar, ni dymchwel ei drewar. Was he dymchwel trailer? Nes i dysmolwi am bisys reit handi. Mae oes i dysmolwi am bisys reit handi. Gadewch chi ni'ch gweld chi, gadewch chi ni'ch gweld chi, gadewch chi ni'ch gweld chi reit sydyn. Mae dynion fel danod yn boen a'i adrodd. Mae dynion fel danod yn boen a'i adrodd. Mae chwared yn anodd, mae chwared yn anodd, mae chwared yn anodd am hosi. Rhyw altos o Simsan yw Gwen Cat ac Ifan. Rhyw altos o Simsan yw Gwen Cat ac Ifan. Mi a nhw i fewian, mi a nhw i fewian, mi a nhw i fewian wrth ddewi. Hancio'r Huw Van Ryn na Robert o'r Boncyn. Hancio'r Huw Van Ryn na Robert o'r Boncyn. Ydy'r punchline o'n Cyndrachio ei wydryn, cyndrachio Dos i'r, ei wydryn, cyndrachio ei Dos i'r wydryn, rif. Huw Gwaelod. Dyda? 12. O tynwch sanach a blas am y cynta. O tynwch eich sanach a blas am y cynta. Mae Huw Casanova, mae Huw Casanova, mae Huw Casanova yn mama. Ni baswr mor afon o'r bawr i'r afon. Ni baswr mor afon o'r bawr i'r afon. Lle daliwyd diferion, lle daliwyd diferion, lle daliwyd diferion neu dalens. Dyma Olwen a hefyd yn Elen. Dyma Olwen a hefyd yn Elen. Un hoff iawn o fewen,
braf iawn o feimled i'r fari. Wy'n oes y gwrseiliad o'r groeso. O, lads! What? Damio! What? Wallace! Wallace! Alun gwydr Mae'r gaseg roes Wel, dyma'r gasau chi. Mae miloedd yn ei moli Ei ffenhyn gotio genwog iawn O boddion cawdyn ei li Sargeant wyddau Gwmri Yn wro i'w blaenori At y gwaith mae eto i'w gael Wych wastad o'r bral gwisgi Nawr osler gyda'i gaseg A lendio hon yn landeg A'i ffrwyth a'i gyfrwy gydag e I rofio lle nad